kwizinto ngezinto kodwa ke thina silapha abangcwele ukuze sikhonze uThixo ngoba lento kahle kahle ayihambi ngesininzi ubungahamba ngesininzi anomkhonza uThixo ngoba uzofika mhlawumbe isininzi singayi kwelicala wena uthi uya ngakulo haleluya ngoba isininzi ubuzawulandela isininzi ngake nenza ibali tata apha ngenye imini ndathi ndanisafunda esikolweni 1997 lo minyaka lawo 98 97 lo minyaka lo utitsha lawo wethu wasenzela ile nto kuthiwa multiple choice sasingayiqondi ke thina ezilalini kwakuyi multiple choice leyo abuza umbuzo athi ndizoninikeza impendulo zibe ntathu kwezimpendulo zami zintathu abazothi ke ngoku impendulo eright ile uqala bazayoma phaya kula kona abazothi impendulo eright ile yesibini baye kula kona abazothi right ile yesithathu bame kula kona nawe ngoku emveni koko baye pha usuka apho athi aba naba mabadibane baye kwindawo erongo bazawubethwa kabo basibethwa ke thina esikoleni angadlaliswa sasibethwa yithi teacher la yayithi ba uyinika isandla igale nasemqaleni kuba ziyaduma ngoba kubambisa ke kwexesha ngoma ngene ejele haleluya ihleko uqala uyayazi endithetha oyima waqonwa bayazazi izinto haleluya iswazi nawe apho ndiyakhona ke bangcwele apho yayinzima khona ke tatami yayithuba awuyazi impendulo uqala ujonga abaninzi babaya ngapi ubona ba abaninzi baya phaya hayi nami mfanele ndiye khona haleluya kanti ulandela abantu abazawubethwa haleluya kanti ulandela ngoba wena ubona ngathi baninzi abaya pha inoba la mpendulo yapha iright uye khona nawe kanti uzawubethwa remember when imini ndathi ndimile kwindawo eright ndathi nqandi ndiyajonga ndafika bebathathu endimenabo kanti ndijonga ngaphesheya ndafika ngapha kuyi-20 ngapha kuyi-30 yaqonda ngathi ndahlekile ndawela ndaya kanti ndishinda we-right ngoba sibambalwa apha sibathathu bayi-20 pha bayi-30 pha ndathi bandijoyina abaninzi kanti laba kwasinda lathu nakokwawo ndabethwa 4 wayibetha 2 titshala wanibetha 4 wathi udedini senkwenkwe sosendaweni eright ushiya kanjani indawo eright haleluya embonakalayo uba ingenzeka kumusa okanye inceba uthi ushinda we-right ujoyine into kubona abantu abaninzi uyawubetha dabule esihogweni zilizandla zethu bagcwele endlini kaThixo haleluya haleluya sikhonza uThixo bagcwele that's why uThixo wabhala wathi ababili nabathathu kungoba wayazi indaba kaThixo nizawuhamba nibe babili nihambe nibe bathathu uthi intoni lento tata uYesu washumayela 3.5 years kodwa wahambe nabafundi abayi-12 uYesu ngoba indaba kaThixo yenyana ayifuni haleluya kodwa ke siyambonga kuThixo ngoba wasivula amehlo wasenzela inceba sophinde ehlabeleke abangcwele ibethe mntana uzame manobuthi zami nawe uzokwazi nawe kodwa ngawuthi siyawujika senze nje sizoke sidude sizokwazi ba sivulile abantwana bakaThixo bazokwazi babasibulise ngoba nalento ba sikhonze mina ndizazisile nami before kuyizama mntana niyekiyeni wena uzayizama izawudikhana menze uyakwazi ukubetha lo mfana awukwazi ukubetha yabona izandla zakhe banezidla ukuthi bangayi ndiyibambe nje haleluya haleluya abafana bayibetha ikeyboard ndiyabaza abadlali haleluya kodwa kufuneka noma ibetha manje sibathandazela tata ngoba ngotsutsi keyboard play ethi keyboard ayivuvule kanti ulala namantombazana becaweni kanti ufisha intombi ngekeyboard haleluya Naniswayo sibukomba samntana wabangakhoma noba uvuke empulweni azonibethela ikeyboard. Haleluya. Lapha ke bangcwele sizokhonza uThixo. Asidumise simdumise. Abe nathi ngumonakali ke mina ke. Ifani hayi sizame mntana bisi yawo. Ngumonakali ke mina uthatha umonakali ifani yami. Mashiya isiduko. Ngizamashika. Ngihlala beCase River. Ndikhonza uThixo lokukhukho ndikwase Montfrere hayi apha eKapa ndize nje ngokwempangelo kumnandi kwase Montfrere bakhona abantu abasithi mnandi kwalapha eKapa nale ikhona ngiphosebhe kwaya lo mnandi ndisengu wase Eastern Cape kwangoku thini ke
ibe nami sengiyazinzapha. Ngisindisweke abantwana bakaThixo. Ngiyamthanda uYesu kakhulu, ngijabulile nabantwana. uThixo mayinceda ngiyami impilo ingenzanga kakuhle. Ngimbi. Hallelujah. That is why I can't call uThixo ndingamkhonzi ngoba abantu bekhona okanye bengekho. Napha kwami ngiyelivula ivuselele enzima kabi sidude kungacuba ufana ba ndaze ndanqanda ngomakhelwane bami kwathiwa hey into yenzeka kulo mzi uyangqona bakhala omakhelwane bami engihlala ngabo bathi ngoba bayayiva xa sengifuna imvuselelo ingena ngidingi belapha enkonzweni kuphela napha kwami iyangena. Haleluya. Ngoba ndenzela imusa kuThixo. Haleluya. Alolo sogo, so chia, so